Chitini phai kre phor ni ada por phai kre sia por pen manja voke kaji believer church along Chethe alangjeng online prayer service ningkan kethom kechok ketalon. Pastor Jersong Rong Parpen Mai Chipahem Puponsi Lamapor Evangelist Anderson Pangcho Pensi en Ponlo Robinson Taro Pen Chethe alangjeng Thimalun Lun Ponlo Jemina Taro Pi Lapen Sunita Rampi Piatum Pen Dan Rung Ponsi Evangelist Thirklong Timong Pen Arnam Ardom Ponlo Chethe alangjeng online service Apur Kimo Alam Rahuling Tipensi Parju Ponlo Lapen non puthot ningkan kethom apharman akimi keja ponji atum aphan sangpi rojoni terang pi pen arnam ardom ponsi hodai ponlo adunthu alisa kramsa pi pen bible porhi ponsi evangelist barsing milik pensi arnam alam tham ponlo Lapen kachitong denatum anaphan bidasing lekthe hin pensi kachoro pajir ponsi apor en ponlo lapen kijot pastor endring ti pen arnam ardom ponsi mesen pen pachun ponlo Bokajan pen anantirang karbing non live